on nüüd uuesti esimese nii-öelda olukord, nüüd see olukord et, ja see ka siit tagant järgi, et see 1-0 oleks võinud tulla varem. Et... Hälekamad kui iialgi varem selle pärast, et vaatame nüüd selle olukorra ära ja tuleb peale löök ja Vero! Mida? Kutsu nüüd tuli! Oi-oi, tundub, et Maksim Lipin viis praegu infoneti juhtima ja nii on! Milline värav? No, Flora nagu magas selle olukorda, et ei saa varugi. Et... Just, et Lipin võttis palli, murdis sellega keskele, no, korraliku surve. Tanti, aga vaatame nüüd internet tuleb, Manucho palliga, lööb, virutab! Ja milline värav, ja milline värav! 2-0! No nii, palju meil mängitud on, 24 minutit ja seis on 2-0 kahe väga ilusa värava alt Eesti Infoneti poole pealt. Võib öelda, et no, ütleme 2-0 edu, seis on kerge üllatus. 2-0 on kindlasti juba üllatus, aga olukord sai alguse sellest, et Begrolasvili kaotas keskväljal palli Elchile, Elchi kiire tõus. Manucho avanes väga-väga hästi, suurepärane sööt ja siit me näeme seda. Löök oli selline, et Mait, või vabandust, Toomel oli väravas ainult nii öelda. Nagu öelda. Mängib Mets. Mets ise tõuseb. Tuleb päris hea pass ka Proosa suunas. Ja kas nüüd saab löögile? Beglarashvili lööb, aga Igonen seisab täpselt õiges kohas. Täpselt õiges kohas. Beglarashvili väga hästi. Võitlus põhimõtteliselt, aga viimases siiski väikse kerge kõksu Aldaira vastu tegime. Veits tagasi, et nad ei lähe nüüd päris täie hooga ründama, et aigu hästi hea sööt oli, aga Igonen tuli väga hästi välja. Mis need mõtted on nii-öelda enne mängu, et ütles, et väravaid tuleb lüüa, et ega sa muud moodi ei võida. Jah, see tõsid on, vaatame, kuidas Beglarashvili praegu näitas Igonen suurepärast väravahe oskusi. Ja nüüd Beglarashvili võimalus löögile minna. Mängib sinna kasti, tuleb senderdus ja Igonen üritab seda ära lüüa, aga ei saa. Flora jätkab palliga. Ja nüüd on Flora saanud sellise kerge surve sinna väravale. Ja Allikul on tühja lüüa! Ka võimaluse käest ära mängida. Ja Pustov tegi ka väljaku kõrval päris aega suunata seda palli omaudele. Ja tuleb uus senderdus ja Manucho jälle palli taga ja tuleb peale löök! Ja ohtlik! Ütleme ka nurga löök võib olla. Ja vaatame selle nurga löögi ära ja ohtlikult tuleb ja kas pall käib väravas? Pall on väravas. Ja siin segadust siin ja seal, aga pall on sees. Ja kes meil see värava ohtliks? Näeme kordudes selle olukorra ära. Ja et pall oli sees tegelikult enne juba, aga Proosa pani ta nii-öelda igaks juhuks korra veel sinna võrku, et pall oli sellest esimene. Aga Proosa mõlemad korrad ja, Proosa, et... Aga... No, see oli selline klassik. 7 minutit sai mängida Alliku. Ja ootlikult... Ja 2-2! Ja kas tule läheb see nüüd oma värava alla kirja? Vaatame selle olukorra uuesti üle ja ütleb Toore on niimoodi teinud suurepärase teise poolaja ja... Või kõik tuli jälle standardist ja täpselt vastupidiselt esimesele poolajale need standardid, nurgalöögid, äärest karistus alla mängitud pallid. Ja tundub, et Taavi Rähn ise selle palli väravasse tundab palli võitlema minna. Ja Mets ja mängib päris ootlikult tagasi ja nüüd on võimalus ja tuleb ja värav! Oi, oi, oi! No milline lohakus siit praegu! Ja lööb jälle Kolovjov värava. Kolovjov oli õigel ajal õiges kohad jalg vahel. Ja suurepärane sooritus ka tegelikult. Väga hästi keeras jälle ja ette nurka ilusti ära, et see ei ole lihtne löök. Ühe puutega. Ja no ei olnud tegelikult siin kellega otsa vaadata peale Karol Metsa.